Já, ég bætti við glærum hérna, glærur, svona kynning sem ég ætla að fara í núna með ykkur. Sem sagt, já, virkar þetta? Já. Þetta grunnhlið, NAND eða NOR, grunnhlið með stýriliða og hérna eru þessi grunnhlið sem við vorum að fara í áðan. Sem sagt, NOT, AND og OR. Og svo erum við með samsett hlið sem er kölluð NAND hlið. Þá hérna bætist sem sagt neitun við grunnhliðið AND og það heitir þá orðið NAND. Þá erum við bara að læra eitthvað nýtt núna. Þá lærum við NAND hlið. Þau líti út svona og sem sagt sannleikataflan náttúrulega. Já, sko þetta, við búum til NOT-virkni með NAND-hliði með því að tengja saman tvo innganga. Og þá erum við með neitun. Inngangurinn fær 0 inn á sig, 0 V spennu, þá verður útgangurinn hár. Og ef við notum svona NAND-hlið tengjum saman inngangana, þá virkar það alveg eins. Sem 5 V spennu inn, þá verður lágt út. Og þá getum við búið til með svona NAND-hliðum grunnhliðið AND með því að tengja saman tvö NAND-hlið því að þá upphefur seinni neitunin fyrri neitunina. Ok, ég sýni ykkur kannski hvernig ég hægt að sýna fram á það með formúlu eða búlualgebru og OR-virkni, hún er hins vegar fengið fram með 3 NAND-hliðum og ég þyrfti að geta teiknað henn á skjáin en sá skjár er inn í 105 þannig að það gengur ekki alveg nógu vel í augnablikinu en ég ætla samt að reyna að gera þetta í öðru forriti. Svo hérna líka hægt að gera þetta með NOR-hliðum. Það er OR-hlið með neitun. Það eru önnur samsett hlið sem við lærum á. Og þá getum við búið til AND-virkni með NOR-hliðum. Þá þurfum við að nota 3 NOR-hlið. Og þá formúlan fyrir AND-hliðið svona. En við þurfum að skrifa líka, kunna skrifa formúluna fyrir rásina, NOR-rásina. Og OR með NOR, þá alveg eins og með AND og NAND, þá upphefum við fyrri neitunina með seinni neituninni, þannig að við fáum grunnvirknina OR með NOR-hliðum. Þá er það A plus B. Og stýrilegaförði sem við vorum að skoða, það hérna er hér. Hérna vorum við að gera NOT-virkni, AND-virkni og OR-virkni. Og hér er hægt að setja svona púlsalínur í tinni og þarf að eyða tími í það núna en þetta er bara eins og þetta lítur út og við stigaritið nota AND og OR og sem sagt síðan erum við með þennan hermi þar sem við erum með rofana og getum líka breytt rofunum, ég á eftir að fara í það með ykkur og svo getum við með púlsalínurit. Eigðum ekki miklum tíma í það, en þetta var það sem ég ætlaði að sérstaklega sýna ykkur. Tengimyndin. Það er rofar á inngangana sem að eru hérna að ofanverðu á stýriliðan. Og þessa stýriliða lærum við á, setja inn stigaritinn með því að nota þessa rofa hérna framan á. Og síðan gengist spennan líka á fyrstu 2 tengingunum hérna inn á þá. En við þurfum í rauninni bara að tengja þetta upp stundum en svo hefur við sem sagt snertu útganga, við kallum þetta líka relay útganga og hérna fáum við þá frá 238 kerfi til dæmis, fasi og 0 hérna inn á snertu í útgangi. Hérna getur verið Q1, hann tengir hérna snertu og þá getum við
sett straum á spólu í segulrofa, A1, A2. A2 tengist þá hérna í núllið. Og hérna er sem sagt tengingin á seguliðanum. Þetta gerum við líka í þessum áfanga, tengja upp eitthvað, kannski eitt færiband eða svo, með því að vera með skynjarain á inngangana og rofa og tengja svo útgangana út á seguliða stýringar sem stjórna svo mótornum á færibandinu. Og þá erum við komin gegnum þetta eru þau með og þá er eitt sem að þau gerðu hérna í hinum hópnum, það var að skoða verkefni 1A og sko ég opnaði líka fyrir þessi myndbönd úr gömlu verkefnunum því að ég er búinn að breyta áfanganum mikið og það er til alls konar efni sem að þið getið þá kíkt á ef að þið eru algjörlega týnd þá er hægt að sjá hvernig ýmislegt er gert hérna í forritinu og ýmislegt útskýrt hérna á þessum myndböndum hérna en það er kannski vantað fyrir allra fyrstu verkefnin en þess vegna ætla ég að fara í það núna að fara í verkefni hérna Word verkefni 1A prófum að opna það eins þetta getur líka verið tekið fyrir í einhverju heimaverkefni í einhverjum áfanganum og það er þannig að við notum einmitt þessi tengibretti hérna til þess að tengja upp ég sé rásinnar sem sagt hliðin og áttum okkur fáum í puttana hvernig þetta virkar allt saman tengjum spennugjafa við þetta og prófum þetta og þetta gerum við þannig að við finnum þessi rás sem heitir 4071 og setjum í svona tilraunabretti og tengjum hana og prófum gerum þetta hérna með því að við getum nota bæði Paint og Snipping Tool og Multisim til þess að klára þetta hérna en í rauninni er alveg hægt að nota bara Snipping Tool og Paint til þess að og síðan tengja þetta upp það er alveg nóg við gerum það þannig að við notum Snipping Tool hérna við tökum þessa mynd hérna og förum með hana inn í Paint smellum hérna á Copy og ég ætla að opna hérna Paint og hérna byrjum nú við hvað gerist hérna svona og set myndina hér og það sem við gerum hérna það er að sýna hvernig við tengjum þetta upp hvernig við prófum eitt hliðið í þessari ISI-rás já, þetta er liður 1.3 eða hvað, eða ekki hérna verkefnið já, þetta er liður 1.3 sem sagt við ætlum að fá okkur tilraunabretti og við getum tengt það við spennugjafa til lagi ég get líka gert það á eftir ef við erum búin að tengja rásina en aðeins að sýna ykkur hvernig þetta lítur út sko ég get sýnt aðeins hérna á upptökunni áður en ég setja hann á pásu hvað við erum með í höndunum ég ætla að fara hérna og leita að breadboard connections þetta er akkurat það sem við ætlum að skoða það lítur út svona og við náum þess ekki hérna einhver á hérna stækkum upp þessa mynd hérna já, kannski aðeins svo stórt hjá mér getum við líka þetta svona
það kom nú neðarlega. Hérna, á okkar brettum, tilraunabrettum, erum við í rauninni bara með eina pluslínu og eina mínuslínu. En eigum við þetta líka, þegar við förum að tengja Arduino, þá eigum við líka svona bretti þar sem er bæði plus og mínus á ofanverðu og á neðanverðu. En það skoðum við seinna. Við á þessum brettum sem við tengjum upp núna, þá virkaði þannig að við erum með eina pluslínu á ofanverðu og eina mínuslínu á neðanverðu, og til þess að tengja inn á til dæmis pinnan á þessum AC-rásum, þá eru skinnur sem að liggja svona þvert frá skurðinum sem er í miðjunni á plötunni, og frá hverjum tengipunkti þar á AC-rás og út að skinnu sem að liggur alveg frá vinstri til hægri og hérna niðri og líka hérna upp að þessu. Þannig að þetta eru svona stuttar skinnur hérna á milli frá skurðinum, en langar skinnur fyrir mínusinn og fyrir plusinn. Ok, þá er ég búinn að útskýra þetta og þá ætlum ég að setja upptökuna á pásu og þá gerum við þetta aðeins hérna verklegt. Pása. Þetta var bara dæmi breadboard og hérna verkefnið. Hvað ætlum við að gera? Við ætlum að fara í lið 1-3 og við erum búin að átta okkur á hvernig þetta tengist, og við ætlum að setja þetta hérna inn í teikniforrit til þess að sýna hvað við ætlum að tengja og hvernig við ætlum að prófa eitt hliðið inn í þessari rás sem við kallum IC-rás, kallað Integrated Circuit. IC, það er þessi kubbur, já. Inn í þessum kubb eru 4 hlið, sérðu. Fyrsta hliðið er það að tengist 1, 2, það er inngangar, útgangur 3. Og næsta hliðið með 5 og 6 er inngangar og útgangur 4. Pinni 7 er tenging fyrir alla rásana niður í mínus. Og 14 er tenging upp í plus. Svo að nú er ég komið með þetta inn í Paint og að ég tók snipping tool mynd af þessu og límdi hana hérna inn í Paint, og þá ætlum ég að byrja því að sýna hvernig ég ætla að tengja spennugjafann. Þá eru þið nokkuð búin að opna Paint og setja inn? Já. Ok, einhver er búin að því? Nei, allt í lagi. Ég skal hérna bara doka við. Nú ætlum við að sýna hvernig við tengjum spennugjafan. Við veljum hérna línu, sjáu þið hérna line, þið þurfa að hafa Paint aldrei stórt til þess að hafa öll verkfæri sýnileg. Ef maður minnkar Paint aldrei mikið niður þá hverfa verkfærin, sjáu þið. Þannig að pössum okkur á því að hafa, bara til þess að fá verkfærin, þá þarf að stundum að stækka flötinn og velja hérna línu. Og svo lit, ég ætla að hafa rauðan lit á pluslínuna frá spennugjafanum, og til þess að fá beina línu, sjáðu ég get verið með línu sem er hérna nær út allt, þá hérna held ég vinstri takkanum niðri, þess að ég íti hérna niður við plusinn, dreg hérna í burtu, þá kemur lína, íti svo á shift takkan og færi þetta aðeins til, þá get ég fengið alveg beina línu, og ef ég myndi færa til þá er 45 gráðu línu að 90 gráðu og svo get ég fengið alveg beina línu hérna út frá þessu, þannig að ég ætla að fara hérna upp í pluslínuna hérna og tengja hérna upp í þessa línu sem er á brettinu hjá okkur, og þannig að þá get ég tengt alltaf plusinn þeim megin frá. Og á IC-rásinni, þessi rás sem sagt heitir, þetta er sem sagt IC 4071. Ok, kannski ég hef þetta hérna í svörtu, svona, og færi þetta aðeins hingað, hún heitir IC 4071 og ég ætla að stækka þetta aðeins upp, þá erum við upp í 16, ok, svona, og því að ef að þið leitið
að þessari rás á Google og bara myndir, þá fáum við upp svona mynd og vísu svona mismunandi útfærslur á því en yfirleitt að ég fá svona upplýsingar hvernig svona ISI-rás tengt. Síðan ætlum við að tengja sem sagt 14, pinna 14 upp í plus. Það aðalspennan inn á ISI-rásina. Ég vel aftur línu, line og liturinn rauður. Fer frá 14 upp í plus, íti á shift takkan á lyklaborðinu til þess að fá línuna beina og svo ætla ég að ákveða, ég ætla að prófa eitthvað af þessum 4 hliðum sem sagt og bera og fylla upp í sannleikatöfluna og þá ætla ég að bara segja, ég ætla bara að byrja á hliðinu sem með pinna 1 og 2 og útganginn 3. Ok, ætla ég að velja þetta hlið til þess. En öll hin hliðin þurfa að tengjast með inngangana stystu leið í spennugjafa spennu. Og það til þess að ISI-rásin virki eðlilega og þetta hliðið sem við ætlum að prófa að það virki rétt. Því að þessir transistorar inn í þessari ISI-rás, þeir vinna á spennu, á rafsviði. Ekki á straum, heldur á rafsviði eða sem sagt spennu. Það þýðir að við megum ekki skilja eftir ótengda. Þá þeir fljótandi og þá verður útgangurinn helmingurinn af spennugjafaspennunni. Það þýðir að þá eru báðir transistorarnir í rásinni opnir því að það mikill straumur í gegnum útgangsrásina og ISI-rásin hitnar þangað til að hún bara eyðilegst. Það oft bilun í svona rásum að einhver inngangur hefur aftengst, brotnað frá og þá verður útgangurinn í hálfri stöðu, í fljótandi stöðu í 2,5 voltum, við erum með 5 volta spennugjafa og þess vegna verður útgangurinn í hálfri stöðu og það þýðir að það mikill straumur gegnum rásina, ISI-rásin hitnar og endanum eyðilegst hún. Þess vegna þurfum við að tengja alla innganga annaðhvort í háttgildi eða láttgildi og þannig þurfum við að ganga frá þessu. Þannig að ég ætla að tengja öll hin hliðin þannig að inngangarnir tengist stystu leið upp í spennugjafarspennu. Það ætla að tengja 12 og 13 upp í spennugjafarspennu plus og 8 og 9 upp í spennugjafarspennuna og svo ætla ég að tengja 7 sem mínus og náttúrulega breytum lit. Ég var með rautt, ég ætla að fara í svart. Þá smelli ég bara svartan lit, þegar ég pinna 7 niður í mínus og 5 og 6 niður í mínus því að ég ætla ekki að nota það hlið. Hins vegar ætla ég að nota hliðið sem tengist inn á 1, 2, útgang 3. Og ég ætla að tengja mínusinn á spennugjafanum niður í sem sagt mínusinn á tilraunabrettinu og ég muni þetta í þá shift takkan til þess að fá línuna beina af því að ég í bílnum, þegar opnar hútið á bílnum viðunum, þá sérðu frá pluspólnum rauður litur þess að átt okkur á því, já ok, já, heyrðu, ert að meina þennan lit þetta var óvart af því að ég skipti yfir í svartan lit þegar að þessi var valinn. Það var málið. Það voru bara mín mistök. Ég ætla að hafa þetta rautt. Takk fyrir ábendinguna. Svona. Svo hélt ég bara fyrirlestur plus og mínus í bílnum hjá þér. Þvílík vitleysa. Jæja. Alltaf maður læra eitthvað nýtt. Ok. A og B eru þá inngangarnir. Ég ætla að tengja þetta saman við sannleikatöfluna og það þýðir það að inngangarnir 1 og 2 þeir verða bara A og B og það þýðir það að tengist inn á rofa sem að fer eftir sannleikatöflunni. Ef að rofin í 0 þá tengist það bara niður í mínus. En það sem við gerum, við notum bara
einfaldlega víra til þess að tengja þetta upp. Og þá tengjum við þess að A-ið og B-ið í byrjun með vír niður í mínus. Og þá ætlum ég bara að skrifa hérna, eða þess vegna get ég bara tekið kópí af A og B, eða farið í texta hérna, smelli hérna á A og ég skrifa hérna bara stórt A. Já. Nú þetta rautt hjá mér, nú þarf ég að breyta lit. Svona. Og fæ hérna A. Nei, ég er ennþá með þetta rautt. Hvað er að gerast? Svona. Já, þetta er color 2. Já, ok. Svona er það. Color 1. Það er með A. Svona er það. Ég ætla að fá þetta alveg bold. Stóðið stóran staf í þetta. Svona. Þetta alveg 20 hérna. Svona. Ups. Ok, slapp. Og B. Og ég ætla að hafa y sem til að tákna útganginn. Býtum við hvert fór hann? Ég veit ekki hvert hann fór. Y, ok. Þá, nú er eitt sem við þurfum að læra á Paint. Það er að við erum með gegnsætt, sem sagt transparent selection. Þannig að þá veljum við hérna kassa og select, og þá sjáum við þurfum að haka við hérna transparent. Og nú sjáum við að það er haka við það, veljið það, þá kemur hak hérna í það, transparent, þá er það gegnsær. Og þá veljum við þennan kassa og þá getum við fært til bókstafinn. Auðvitað getið þið staðsett bókstafinn strax á réttan stað, en þá þurfum við að vera með þetta einhvern veginn gegnsætt, þannig að við getum fært þetta nógu nálagt. Þannig við, svona breyti ég stærðinni og svo get ég líka valið þetta og ég get fært þetta til með örvaliklunum á B. Nú get ég verið með þetta svo nálagt, ég get farið með þetta yfir með sjá og þá sjáum við það í gegn línuna. Þess vegna er þetta gegnsætt. Þannig að það er þægilegt að hafa það þannig svo að við getum komum með þetta nú nálagt hérna leiðaranum hérna sem tengist inn á 2. Ef þetta væri ekki gegnsætt, sjáum við hvað gerist. Ef við ferum með þetta, tökum í burtu hakið, þá fer ég yfir myndina. Þá er þetta svona kassi utan B sem að málar yfir línuna frá tvistinu. Nú ætlum ég að velja aftur, gegnsætt, transparent, þá sjáum við línuna alveg hérna. Hún er alveg jafnlöng og hitt. Nú ætlum ég að velja y og sýna það við útganginn. Þannig að þristurinn er þá útgangurinn, y. Og það er til þess að fylgja sælingatöflunni. Ok. Og nú væri sem sagt ágætt fyrir mig að bara að opna Multisim forritið og fara í það að prófa þetta. En ég veit ekki, eigum að fara í það? Treystu ykkur í það að læra á eitt forrit í viðbót í fyrsta tíman? Eða vil ég bara segja stopp, ekki fleiri forrit? Hvað viljið þið? Hvað er flókið? Það er ekkert svo flókið. Nei, það er Fluidsim. Það er Fluidsim. Multisim, sem sagt, við getum fengið myndir úr því líka inn í þetta verkefni og ég get sýnt ykkur hvernig við getum fengið fram sannleikatöfluna með einföldum hætti í þessu Multisim. Samt það dálítil vinna að prófa þetta, en í rauninni við skulum bara fylla út í sannleikatöfluna miðað við það sem við vorum að gera í þessu. Við sáum hér við erum með orvirkni og þá er þetta þannig að ef við vorum með annan innganginn sem sagt háan, þá var hár út og þá ef að B var hátt þá kom 1 á y, ef að A var hár þá kom 1 á y, líka ef bæði A og B inni þá er hár út. Þannig að við skulum bara fara eftir þessari sannleikatöflu sem að við
lærðum þegar við notuðum stigaritið og skella útgöngunum þannig. Það kannski langt fljótlegast að gera það og síðan að fara bara að tengja þetta upp og þá kláruðu það. Hvað segirðu? Neðri línan? Já, þetta mínusbólinn. Ja. Hann á að vera svartur. Já, ég var með þennan valinn og svo ég að breyta yfir í rauðan lit í textanum og þá breytist það yfir í svartan. Takk fyrir að benda mér á það ég þarf að laga þetta. Alveg hárrétt hjá þér. Nú ertu komið rétt. Nú komið svartan lit hérna. Og get ég klippt þetta aðeins með langan svona. Ok. Og aðeins að laga þetta hérna. Svona, ok. Og já, það líka allt í lagi að mála hérna þessa línu hér rauða sko. Við þurfum þess ekkert endilega en bara allt í lagi. Já, hún má líka vera aðeins lengri til að sýna að þetta er lína. Þá má ég líka hafa hana rauða sko. Svona, ok, komið. Nú ætlum ég að fylla í sannleikatöfluna. Ops, hérna er ennþá með línu. Ég er að breyta að velja hérna, fara í select og byrjum við, hvort betra að hafa, jú, það sennilega betra að hafa transparent. Hakið við hérna transparent, nú ætlum við að ná bara í, svo að höfum hérna 0, 1, 1 hérna, segi bara copy, smelli út fyrir paste og ég færi þetta bara hérna, ups, nei, þá ég að gera, já, ok, paste hérna og ég ætla að færa þetta bara með örvatökkunum, þetta er transparent, færi hérna, þannig að, ef að við ítum ekki á neitt, hvorki A eða B, þá er útgangurinn 0. Ef að við ítum á B, takkan, þá verður útgangurinn virkur. Ok, svona og segja copy, paste aftur hérna færa þetta hérna með vantar einni viðbót 1 hálfgildi viðbót svona ég ætla aðeins að eyða út hérna þessum rauðu punktum hérna velja þetta, eyða velja og eyða og þessi má koma aðeins neðar þetta háagildi svona ok beinlína þá byrja maður að mála að teikna línuna þetta er í sömu hæð svona ok, þá ætlum ég að eyða þessu hérna þess að 0, 1, 1 1 er sannleikatabelan svona sjáðu sæmilegt hérna hjá mér svona þetta er þá fyrsta myndin sem kemur inn í verkefnið sannleikatabelan og við erum búin að sína hvernig við á að tengja þetta og nú getum við tengt þetta á breiðbrettunum þetta er það sem við ætlum að gera prófa fyrsta hliðið sem tengist inn á 1, 2 og útganginn 3 og hvernig ætlum við að finna hvaða stærð er á eða hvaða spenna er á útgangi 3 jú, við ætlum að setja mæli einfalt auðvitað getum við sett transistor og 47 km viðnám inn á beisinn og tengja ljóstíðu hérna upp í plus og 220 Ohm viðnám í rásina með ljóstíðunni og það er alveg hægt að gera það en það kostar smá tíma það gera það í einhvers staðar í náminu og aðalega í rafeindatækninni kannski en hérna náum í þessa mynd hérna sko þið getið minnkað alla myndina með því að fara á hornið hérna að neðanverðu ég held að hvíti flöturinn er dálítið stór hjá okkur ef þið farið og stækkið hérna forritið hérna niður
þá náið þið í hornið á myndinu og getið minnkað myndina niður, þannig að ef þið segið hérna, já, til dæmis Ctrl A til þess að velja alla hluti hérna og Ctrl C til þess að taka copy af þessari mynd, þá getum við farið með þetta yfir í verkefnið og sko ég smelli síðan hérna bara fyrir ofan myndina til þess að eiga hérna myndina klára ef ég þurfti að gera þetta aftur, en svo bara hægt að eyða þessari mynd hér þegar að þessi er komin í lag. Og þannig setjum við þetta bara inn í verkefnið bara til þess að kynnast hérna grunnhliðunum og hvernig þetta tengja þessi grunnhlið upp með Easy-rásum og prófaði. Þá er bara að fara að tengja þetta, þá setjum ég hérna aðeins á pásu. Fyrstu tveir liðirnir eru sem sagt þannig að í fyrsta liðinum áttum við að vera með sannleikatöflu fyrir not, or og and. Næsti liður þá áttum við að bæta við nor sannleikatöflu og nand sannleikatöflu og exclusive or sannleikatöflu og exclusive nor sannleikatöflu. Exclusive or, þá er það ef annar inngangurinn er hár, þá er útgangurinn hár. Það virkar hérna þá í miðjunni. Hins vegar exclusive nor, ef að báðir eru eins, þá er hár á útgangi, eða bæði A og B eru 0, eða ef að A og B eru með háttgildi, þá er hár út. Við að setja á upptöku og við förum í þetta að búa til stigaritt fyrir stýriliða. Svo, lýsing á virkni. Við höfum texta. Við þurfum að breyta þessum texta yfir í eitthvað sem að virkar, þannig að við sem að íta einhverja rofa og þá kemur einhver mótor inn og svo framvegis. Ok, við þurfum að nota með þessi að tímaleiða þetta. Það er blikkljós hérna. Flott. Við erum ekki búin að læra neitt tímaleiða. Ekkert mál. Þá förum við bara í það og við förum líka á föstudaginn í að læra allt það sem hægt er að gera, já, svona flest í stýriliðanum og þar af leiðandi líka í forritinu. Því að hér er sem sagt lýsing á virkninni. Mótor M1 kemur inn þegar þrýstir á ræsirófan S1. Ok. Og hann verður að haldast inni þó við sleppum ræsirófanum. Við höfum að passa upp á það. Ok, þá byrjar blikkljós Q2 að blikka 1 sekundu af og 1 sekundu á. Ok. En mótorinn hann á að ganga í 12 sekundur og slekkur þá tímalið á mótornum eftir þann tíma. Ok. Og þá hættir líka blikkljósið. Ok. Og með S2 er líka hægt að stoppa hvenær sem er. Og þá hefur við hérna svona svokallaða tengiskrá eða svona mjög einfaldan lista yfir hvað. S1 er inngangur 1 og það er sem sagt normally open startrófi. S2 er inngangur 2, það er normally closed startrófi. Og hérna útgangurinn er K1 frá stýriliðanum Q1, það er fyrir mótor 1. Segulrófi K2 út frá Q2, það er fyrir blikkljósið. Og það væri, já, það er fínt að fá bæði keyrsluskrána úr forritinu og líka PDF, því að þá sér maður sem sagt alla stillingar á tímaliðum, hvað tímaliðir eru notaðir og allt á PDF-skjalinu, en við förum í það betur seinna þegar við erum búin að setja upp í stigaritinu. Og ég var að velta því fyrir mig hvort við ættum að setja
hérna upp strax tíma í hérna tengiskrá, hvað er hvað. Aðeins að sýna ykkur hvernig við notum tengiskrá. Sko, inn á innunni undir efni er form fyrir tengiskrá. Sko, undir annað efni sannleikatöfluform, ok, það var líka, og tengiskrá form, sjáu þið það, það er undir lið 5. Þetta er í Excel. Við náum í það og ég ætla að fara í, já, ég opna það bara. Sjáu, tengiskrá. Já, heyrðu, það sem við vorum með í þessu verkefni var, ok, nú ætlum ég að setja þetta, nú kunnið þið þetta eða ekki, að skipta skjánum í tvennt. Tekið hérna skjalið til vinstri og vel svo tengiskrána hérna hinum megin. Þið kunnið þetta? Ég er alveg snillingar í þessu eða ekki? Þetta minnka þetta aðeins. Já, nú hef ég alla tengiskrána hérna við hliðina. Nú. Já, ok, það vill ekki fara. Ok, svona, allt í lagi. Vantar eitthvað hérna. Nei, býtum við, þetta er í lagi. Ok, S1, hvað er þetta? Þrýstur og í start, S1. Hann tengist inn á ingang 1, það passar hérna. Og S1 er jafnt og normally open startrófi. Ok, skýring á virkni, normally open, venjulega rofin. Ok, þrýstur og stopp, það er inn á I2 og hann er normally closed. Hann er sérst venjulega tengdur. Og við höfum þetta að bæta við hérna, sem það heitir raftekningu, það er sérst K1. S1 er, ég sé villu hérna í verkefninu, þetta er að vera S2. Ok, leiðrétti það, S2 er inn á inngang I2 og það er S2, sama sem NC. Við erum búin að sjá þetta? Leiðrétti þetta endilega. Við erum búin að sjá þessa villu hérna hjá mér. Ok, breyta S1 í S2. K1 er segulrofi sem tengist við Q1. Ok, þá skrifum við hérna K1. Og hinn segulrofinn er K2 fyrir blikkljósið. Við þurfum ekki þennan, við getum eitt þessu út. Og útgangurinn heitir Q1. Þá setjum við hann hérna, hinn útgangurinn er Q2. Og við þurfum ekkert að skrifa hérna, við getum sagt samt, skrifa hérna M1, sem sagt fyrir mótor 1. Og í skýringar mótor 1 og hérna getum við skrifað bara blikk eða hvað er að segja þetta að segja? Jú, segjum bara blikk og segjum hérna bara blikkljós. Já, einhvern veginn svona geti tengiskráin fyrir þetta verkefni verið og þetta verkefni er þá verkefni, já, þú getur skrifið hvaða verkefni það er. Þetta er heimaverkefni 1. Ok. Þetta er í rauninni tengiskrá yfir tengingar, innganga og útganga. Ok. Þá getum við tekið þessa tengiskrá, sett copy og sett hana hérna inn í heimaverkefnið. Þá erum við með tengiskrána líka. Úps, hún lett í tvennu lagi hérna hjá mér. Ég ætla að hafa hana hérna neðar. Mittin og við. Bara hérna, svona. Setja hana hérna fyrir neðan. Tengiskráin, hún komin hérna. Ok. Þetta er svona aðeins til þess að átta sig á því hvað eru inngangar, hvað eru útgangar,
hvernig eru útgangarnir merktir á stýriliðanum. Útgangarnir merktir sem sagt ytri útgangarnir Q1, Q2 og svo framvegis. Segulrofarnir merktir K1, K2. Rofarnir sem tengjast inn á stýriliðan merktir S1, S2 og svo höfum við stundum skynjara sem eru merktir B en þetta tengist inn á inngangana sem eru merktir I1, I2 og svo framvegis. Svo eru þeir ýmist normally open eða normally closed og þetta allt sem við þurfum að læra og átta okkur á. Og hérna, nú skulum við fara í virknina á þessu. En við lærum betur alla tímaliðana og það í verkefni sem við förum í á föstudaginn. Ok, förum við í og búum til stigaritið. Þá segjum við hérna, við skulum vista þetta file save as, þetta getur vel verið að við þurfum að nota þetta einhvern tímann. Segjum grunnhlið. Geymið þetta einhvers staðar hjá ykkur. Grunnhlið stigarit. Og já, ok, ég bara með þetta í documents einhvers staðar. Allt í lagi. Ok. Ég ætla að búa til nýtt skjal. Smelli á New. Og þá ætla ég að skipta skjánum. Að hafa þetta hægra megin og lýsinguna vinstra megin. Aha. Mótor kemur inn þegar þrýstir á ræsirófa. Ok. Þá það I1 og ég ætla að hægri smetla á hann, segja hérna, ok, hann kallaður S1. Og nú ætla ég að nýta mér það að vera með set, þá helst hann inni, SQ1. Ok, þetta mótor 1. Ég ætla að skrifa, láta hann heita hérna mótor 1. Mótor 1. Ok. Þannig setur S-andi niður? Já, góð spurning. Ég tvísmelti hérna ég tvísmelti útganginn, þá fæ ég svona valmöguleika hérna og hér stendur coil og þá hef ég völ á vera með venjulegan útgang, hann lengst til vinstri, það bara Q eitthvað, 1, 2, 3 og svo framvegis. Síðan ég með set Q, þá helst hann inni ef hann færir merki. Síðan ég með reset á Q. Þetta lærum við allt miklu betur á föstudaginn, en ég ætla bara föstudaginum, en ég ætla að sýna ykkur þetta núna aðeins að fara í gegnum þetta og síðan svona kippliði að fær hérna stuð, þá kviknar á honum og svo fær hann annað stuð og þá sloknar á honum. Þannig að, en set er til þess að kveikja og reset er til þess að slökkva. Ok, þá setjum við set hérna til þess að kveikja á mótornum. Ok, við bara byrjum að nota þetta en svo förum við dýpra í það á föstudaginn hvað er meira til á bakvið þetta allt saman. Og núna notum við strax ytri útganga. Þegar að mótorinn er komin í gang, þá á blikkljósið Q2 að blikka. Þá setjum við strax snertu úr Q1 því að það er stöðurmerki frá honum. Þá veljum við Q2 hérna, ég tvísmelti hérna, hérna Q1 snertu, hérna mótor 1, snerta á mótor 1 inn á Q2 og þá setjum ég hérna já, inn á Q2, aha, en hann á að blikka. Ok, heyrðu, þá skulum við setja blikkaran hérna. Ég set ekki Q2 alveg strax hérna. Ég ætla að setja tímaliða sem að getur blikkað. Þá förum við T hérna. Og eins, við förum betur í alla tímaliðana. Vonandi komumst við í gegnum það líka á föstudaginn. T1 og þá ætla ég að velja hvernig hann á að virka. Ég ætla að fá hérna flashing. Þá velja ég þennan hér og tíman ætla ég að velja hérna 1 sekundu. Skrifa hérna 0,1 og smelli hérna á accept, það er hérna stendur S, það er valin sekunda hérna. S
skrifa þar 0,1, því þetta er 1 sekúnda blikk. Og svo verð ég að smella á accept, því annars breytist þetta ekki hjá mér. Við erum búin að sjá þetta. Tímaliði, það er T hérna uppi, TT, af því þetta er trigger fyrir tímaliðan, og ég vel þennan flashing hérna niðri og vel 1 sekúndu hérna, skrifa hérna 0,1 og smelli á accept. Núna á þetta að vera komið inn í tímaliðan, svo tek ég snertu úr tímaliðanum sem að er hér, T aftur og T1, og þá fæ ég alla þessa merkingu, flashing og 1 sekúndu hérna og fylgir snertunni, dreg línu út og þar hef ég venjulegan útgang, af því að þessi útgangur hann stjórnast af tímaliðanum sem er að blikka. Og svo hægri smelli ég á Q2 og næst neðst Enter Contact Coil Comment. Þar ætla ég að skrifa blikkljós. Svona, og Enter. Blikkljós. Hvað á að gera meira? Mótorinn á að ganga í 12 sekúndur og slekkur þá tímaliði. Þá þurfum við að finna annan tímaliða sem á að vera í gangi á meðan að mótorinn er í gangi. Q1, snerta úr Q1 aftur, hérna. Því að það á að gefa okkur alltaf stöðugt merki inn á set in tímaliða. Nú lærum við í fyrsta skipti set in tímaliða. Ég ætla að vera á T2, það er set in tímaliði sem táknaður er með X, on delayed, það þýðir set in. Ok, svo förum við betur í hvað hitt allt saman þýðir. Og ég ætla að hafa hérna 12 sekúndur. 12 sekúndur og nú verð ég að muna eftir að smetla á accept. Því að ef ég íti bara á enter, þá hverfa 12 sekúndunar og þetta verður ekki, eða þá verður ég að gera þetta aftur. En ef ég mana að smetla á accept, þá er allt í lagi. Svo fæ ég hérna snertu úr tímaliðanum og smelli ég hér og T er valið, þá er það T2. Eftir ákveðin tíma þá ætla ég að slökkva á mótornum. Þá set ég, þetta er Q1, hann fór í gang hérna með set. Hvernig slekk ég á hann? Já, sekundur, 12, já. Það stendur inn í textanum að mótorinn er í gangi í 12 sekundur. Ok. Ég ætla að nota reset á Q1 til að slökkva á honum. Þegar að 12 sekundur eru búnar, þá slökkva á honum og líka ef að þrýstirofi S2 er, og þegar við erum með þrýstirofa þá verð ég að setja neitun á hann. Setja I2 og ég ætla að reyna að útskýra betur seinna. Já, hvað segirðu? Allt í lagi? Ég ætla að merkja þetta betur. Ég ætla að segja að þetta hérna er S2 stopp og ég ætla að segja hérna eru 12 sekundur á T2, 12 sek svona og ég get merkt hérna T1 sem blikk svo að þá ættum við að sjá allt stigaritið, sjá svona, sjá ekki allt stigaritið núna? Ég held það. En nú þurfum við að gera samt stillingar í áður en við setjum þið í gang. Því að ef ég myndi setja þetta í gang núna þá myndi ekkert virka. Við verðum að gera ráðstafanir. Hvernig gengur? Eru þið öll búin að setja þetta inn? Nei, ég tóka bara við. Við þurfum að hafa stopprófan réttan. Sko, startrófin, við ætlum að hafa hann sem þrýstirófa
þá sjáum við það I1, hann er svona. Það er dálkur sem sagt 2 hérna vinstra megin. Ef við byrjum á dálk 1 sem að væri, þá er það eins og stopprófi. Hann er normally closed. Allir stopprófar eru með snertu sem er normally closed. Og startrófi með normally open snertu. Þegar við erum búin að velja þetta hérna tvennt, þá smellum við hérna á OK takkan hérna fyrir neðan, annars breytist þetta ekki. Svona, og þá ætla ég að setja mitt í gang og athuga hvort það virkar rétt. Kannski mingi það örlítið, svona, og smellum á play, færi þetta aðeins inn og nær, þegar sjáum við aðeins að þetta hefur breyst, táknið hérna. Þetta er ekki svona af á rófar eins og við vorum með áðan. Ok, ég smelli á starttakkan. Ok, wow. Það fer í gang hérna mótorinn og hann helst í gangi og blikkljósið blikkar og svona ætti þetta að virka líka hjá ykkur. Og síðan eftir 12 sekundur þá slekkur hann á sér sjálfur. Ég get líka slökkt á mótornum hvenær sem ég vil. Ég get slökkt á hann núna, sjáu þið. Smelli á hérna S2 takkan, eða I2 sem sagt hérna, og þá fer hann út. En ef ég gleymi að slökkva á þessu, þá fer það hvort sem er sjálfkrafa út eftir 12 sekundur. Þá verður þessi virkur eftir 12 sekundur og slekkur sjálfur á mótornum. Og þá hættir blikkljósið líka. Þannig að þá kemur ekki snertan með strauminn á blikkaran lengur. Prófum þetta, þegar við erum búin að því, þá erum við búin í dag. Já, við ætlum að hérna, við getum tekið bæði, það er bara fínt að taka hérna PDF-skjal út úr þessu forriti til þess að ég sjái allar stillingar. Svo stundum þá tökum við líka bara snipping tool mynd af öllu til að þið sjáu hvernig róðarnir voru stiltir, þannig við getum gert það líka. Hérna fara í snipping tool hérna og fara í new og velja bara allt þannig að þið sjáu sko hérna alla rásina og allt. Get tekið þessa mynd líka, sett hana inn í verkefnið. Ég tek þessa líka, sem sagt, ég á eftir að sýna ykkur hvernig við búum til PDF-skjal og sýna ykkur líka hvernig tökum hérna keyrsluskrána úr hérna forritinu. Ok, hérna er fyrir neðan tengiskrána, þá ætla ég að setja myndina. Svona, og svo verður til sérskjal sem er PDF-skjal og svo verður til sérskjal sem er keyrsluskrá. Ok, ég verð að smetla á stopp áður en ég bý til PDF-skjal, þá verð ég að smetla á stopp, þá fer ég ætla líka að vista þetta verkefni hjá mér. Fer í circuit diagram, smetli á það, sjáu þið lengst til vinstri, þetta er bara eins og segja sko file og eitthvað, í staðan fyrir file stendur hérna circuit diagram og þá segi ég hérna bara save as, þetta kemur inn í documents hjá mér og ég ætla að láta þetta heita heimavaf, eða sem sagt 1, heimaverkefni 1. Heimaverkefni 1 og þá hérna kemur keyrsluskráin þangað og hún táknar með EAS af því að þetta er sem sagt easy liði sem að notaður í það. Heimaverkefni.eas, það kemur sjálfkrafa, þið þurfið ekkert að pæli því. En þessa keyrsluskrá væri líka gott að fá með, skiljið. Þá get ég tekið keyrsluskrána inn í forritið og prófað. Ef það væri eitthvað bilað hjá okkur, þá get ég lagað það og sýnt ykkur það. Svo er það PDF, svo er það PDF. Já, heimaverkefni 1. Við byrjum með það best að byrja því að vista skrána, save as, það er keyrsluskráin. Svo segi ég circuit diagram, sem sagt print. Og þegar ég er komin í það, þá vel ég hérna í print Microsoft Print to PDF
þá fæ ég PDF skrá. Þannig förum við að því og smellið svo á OK og þá bý ég til file name, þetta fer líka í documents hjá mér, þá segi ég bara heimavaff verkefni 1, þá er þetta skrá úr því og smelli á save og þá er þetta PDF skjal sem að er heimaverkefni 1 líka. Og þá er þetta allavega 3 skjöl sem er skilið inn sem heimaverkefni 1 og það er sem sagt Word skjalið sjálft, það er PDF skjalið, það er keyrsluskráin og sumir getum líka að skilja bara Excel skjalinu, það er líka allt í lagi, en við erum búin að gera það allt sem við ætlum að gera í dag.